kong hi, CSRO kong hi hal kan duh ngai. I CSRO hi CNF nih ṭha te i CNF khuakhannak in nan rak tuahmi CNF kuttang ah a ummi a si maw? Asilole a leng nih metin an dir i anmah tein an tuahmi maw a si maw? CNF theihpinak tein CSRO hi nan rak tuahmi si maw? Atu tiang ah hin teh CSRO le CNF nan karlak ah pehtlaihnak a um maw? Nan rianṭuannak ah timi kha nanmah CNF nih nan rak dirhmi si maw? Atu tiang ah teh zeitindah nan kalpi nan i pehtlaih maw? Timi kha makhat cu khi lung a piang pah lo i kha thei ka van duh ngai si. Ka lawm. A ṭha tukmi si, kha bantuk lung awṭawm ummi kha rak kan hal ko. I ka va kal tikah ka hal manh lo in na ti cu nanmah palh si lai. Tute ka um lio tiah hal si law a ṭha. CHRO hi CNF nih rak tuahmi si ko. CNF nih minung hi a pek i va derh law tuah timi si ko. Hi kan i pehtlai peng ko. Sinain CHRO kha zalonnak kan pek. CNF nih a control lo. CNF mu policy cu a theih bak ve. Mah tete cu kan i fiang ko lai dah ti. Kut beng hna usih. Chin Amyotha nih hi atu nanmah nan van um hnu, tu cozah he nan i chon hnu in Chin Amyotha nih nai te zeitluk tiang in thla tuah khawhnak a um, zeitluk in thla a zalen, Chin Amyotha nih kong nai kan mipi nih a biapi tukmi mi si lo mi a hlan ah khan cun ṭha te zong tuah khawh si lo, kong te kha kan chim kho lo kan i lawm. A dik ngaimi si. Hlan lio ah hin Pu Wam Tu Maung tho in Chin Amyotha nih kha Falam ah cun rak tuah si. A nu nih in cozah a kai hnu in Chin Amyotha nih kha Chin Pyine nih an kan tuah piak. Chin Amyotha nih kha cu 48 ah kan nan neih cangmi kha Chin Pyine cu 74 si. Ai hlat tuk. Mah kha Amyotha nih timi kha a hlawt i Pyine nih ah an kan siampiak kha si, an kan thlen kha si. Chim duhnak cu kan chuah ni le kan nupi ṭhit ni khi ai hlat kho lo. Kha tluk khan ai thlaumi kha si. Mah kha tete kha an kan belhpiakmi si. CNF nih minthutnak kan tuah tikah Chin Amyotha nih hi ṭha te Amyotha a neimi kan si. Nanmah cozah zong nih theihpimi hi cu kan tuah ṭhan lai kan ti te e an ti cang i nikum thawk in cun Chin Amyotha nih hi Kawlram chungah khuazei poah ah kan tuah khawh cang. Sunglawi ngai kan tuah i tukum kan tuahmi hna cun Thein Sein amah quota nih 300 a kuat a ti hmanh deuh tinak a si. Mah cun Chin Amyotha nih poah hin zei kan ti hnga? Kaa khat te ah hmun khat te sunglawi ngai tuah cio ti kha sawm kan duh hna. Amyotha nih timi nai ngai i a deih pe phun su chet cu zei ve si seh, a lutlapmi miphun tinak si. Mah kha a lutlapmi miphun timi kha nai ngai i upa pawl nih an kan chimh tawnmi si caah hi kan hi a lutlapmi miphun pakhat kan tling ve tinak a si caah kha kha annih Kawl pawl nih an theih tikah Amyotha nih kha Pyine an kan kalpinak kha si caah hihi a lutlapmi miphun pakhat kan si tinak cu Amyotha nih ngahmi. Kan zapi tein kan umnak cu Chin Amyotha nih ti le cangka cu sullam nei tein hi kan fale tiang theih khawh dingah hi kan rian neitu upa hna zong nih si khawh chung tein rak kan tuahpi cio ti kha sawm kan i duh ko hna. Kai lawm, chim khawh a si. Ok, Chin National Day kha ramleng ah tuah a hau maw hau lo cu a hau bak. Nan tlau lai, nan tuah lo ahcun. Kha rak kan tuah piak hram ko. Ani kha cu February 20 kan ti. Mah ani thengmang te ah a cheu cu tuah kho lomi hna nan um. A ṭha bikmi cu ani te i tuah khawh kha ṭha bik. A si khawh lo ahcun nikhat ni hnih te si zongah 20 timi te te khin nan ṭial hau. Cu lo cun history a tlau sual lai. Kan history te kha tlau sual lai. 20 timi te kha mu. Mah tete khan cun nanmah nih cun nan theihthiam ko lai dah. Cingpai committee nih. Mah tete cun a fiang lai maw? Kai lawm. Kan nau a halmi kha ṭakeh na ngei ca si, amah a halmi vialte kha si. Dothlennak kan rak tuah ah khan violent he, non-violent he, lanak kai he siseh, lanak a kai lomi siseh, hmun khat tikah aw khat in chuah u si tiah CNC kan rak derh hna. Sanain Thein Sein nih auh tikah khan hriamtlai lawng auh caah khan ka hriamtlai lawng kal kha rak si. Ni ah CNC kha kan hrawh ti cu ka thei lo nain a um kho ti lo. Cun hriamtlai kha an kan auh cang tikah khan non-violent vialte kha cu a au ti lo. Cacun ni ni kahdaihnak a pih a khet ziat se ye ti khawngsin a ṭat tikah cun kanmah tunai kan chim bantuk Chin Amyotha Latnakai Khawngsawng Mya, Kayin Amyotha Latnakai Khawngsawng Mya ka chim ti khan khawngsin ka ṭat si cang. Mah ruangah khan non-violent ti a tuahmi vialte kha ai tel khawh lonak kha si. Amah belte hi vialte Chin miphun chung ummi non-violent nih a tuahmi ramchung ramleng atu lio party a dirmi vialte khi CNF nih hi vialte hi hmun khat te ah kalṭi dingah nikum ah Chin Amyotha Nyilakhan, Dutiya Chin Chin Amyotha Nyilakhan tiah a min an bun i biaknak lei khawngsawng phungki zong an i tel. Biaknak lei khawngsawng i upa si deuhmi paoh zong an i tel i, cuvek tu naingai party a simi ram chung i an bunmi atu CNP, CPP, ZNC, NPP hei ti i naingai party vialte Chin a simi bu naingai party vialte kha sawm in, cun a ti pinya a ṭap pinya sin zong kan sawm hna. Cun nubu, nutebi, cawngta lunge vialte sawm bu in minung 600 hrawng nih hin nili chung Hakha mah Amyotha Nyilakhan timi khan a chiah hmatmi um. Makha bung Chin Amyotha Mya Tabotu ni chet a ti. Sipuai ah cun hi policy si lai. Naingai ah cun hi policy si lai. Biaknak ah cun hi policy si lai ti bantuk kha a chet te kha a ṭhen dihmi kha nili chungah Chin Amyotha Nyilakhan timi a vun pom tikah mah pi kha nihin ni ah Thein Sein cozah he CNF zong a kalpi mi cu si. Chin Amyotha Nyilakhan pi i a pommi Chin miphun vialte i bung tabaw tlungi chet kan timi pi kha nihin CNF nih cun ai tlaih i atu Thein Sein cozah kha a chawnhpiak. Cuve bantuk naingai party vialte zong nih khan a chung hin mah pi kha an i tlaih ve i an chawnhpiak ve cang, an nam ve cang. Ka chim duhnak cu kha vialte atu CNF nih a kalpimi le a chawnhmi hi CNF party a phuaisi pakhat te lawng si ti loin Chin Nyilakhan pi, Chin miphun pi nih a duhmi bung tabaw tlungi chet pi kha nihin ah kal i cozah hi a chawnh thluahmah lio si ti te khan kan lungfiang si maw ka duh ngai, a fiang lai maw? Hello. Atu CNF reform kan ti lai maw? Mah cu tuahmi ah Supreme Council timi kan form tharmi um. Mah hihi data khan in usan a rak chuakmi an si hna maw? Cun data khan an si cun mah hi hna pawl khan mah data nih khan an thim i an rak chiahmi hna maw si, siloah aho nih dah a khan hna timi pakhat. Cun a pahnihnak ah Chin Amyotha nih hi kan tuah tawn i alan kan thlai tikah hin Chinpi nih alan kan thlai tawn. Le a hlan ah hin kan rak tuah tawn ah khan Kawlram cu kan chuahtak cang i acozah cu kan duh lo caah khan kha alan kha cu hman awk khan a ruat lomi zong kan um le hman a duhmi zong hei um le kha kar a hei si tikah atu CNF maw siloah Laitlang te hna khan Chin Amyotha nih nan tuah tikah khan zei bantuk alan dah nan thlai, cucun zei bantuk alan dah kan thlai ah a ṭha timi nan ruahnak kha mah cu pahnih te si ko van in hal i midang hal ding maw, a dang zong hal ding ka nei khin sa lai. Kha a dik bak mi si, ṭha ngai an halmi kha hi zapi zong nih kan theih hau. Zeicah cun minung cheukhat tampi nih CNF CNA hi Hakha Thantlang lawng nan si e, Matu lawng nan si e ti hi tam ngai. Mah caah cun hi kan theih ah ṭha. Hmailei midang zong chimhpiak hna dingah CNF nih hi kan tuah tikah hin Myo nwe sung, data sung, myo ne sung makha kan timhmi si. Atu ah hin CNF chungah hin myo ne sung, မျိုးနွယ်စုံ ဒေသစုံ မျိုးနွယ် မြို့နယ် ဒေသ hi a tlin khawh chung tling ning i zuam i hi CNF pi hi i tel kho si timi pi kha zuamnak a si tikah kha conference kan tuah lai ah khan keimah hi Cimpa i committee secretary ka si i mah khan kan tar hna an min hi ramleng ummi kan pa le ngaingai i kan u le ai tel kho hnga ding ti kha anmah le မြို့နယ် cio kan thim hna i minung 100 ramleng he ramchung he Chin miphun chungah kan theih tawk vialte kan chimnak kan hlet hna i khakha atu ni la kan hi ti kan tuah lai, rak kan telpi ve ti kha email in ca kan kuat ti hna. Cun kan upa le zong nih heh chat ah hmuhmi tonmi cu sawm kha si. I kan tuah tikah khakha an rak tlung cio hna. An rak tlung hna i bianabia ramleng in Tidim, Falam, Hakha, Thantlang, Matu, Zotung, Lautu atu bantuk kan sawmmi hna upa kha an rak phan ve. Ram chungin atu bantuk Tidim lei in Kuzale mahzat, Tunzang lei mahzat, Kale Valley mahzat, Falam in mahzat, Thantlang in mahzat, Tunzang, Paletwa lei, Asho Chin mahzat kan ti, Asho lei an ra kho lo. I Mindat lei tikhin kan auh hna tikah CNF nih mah pi kha a auh tikah an rak ra cio hna. An rak rat tikah si ahcun Supreme Council hi atu bantuk kan derh lai caah zei si poah ah hi vialte မြို့နယ် hi cu nanmah tein i thim u kan ti hna. Ramchung a rami mipi kha le atu i ramleng a rami upa hna kha an ṭhu ṭi, CNF kan i tel lo mah ah khan anmah tein Tunzang ah an i thim i, ahodah an thim ti ahcun Pu Nang Lian Thang hin, Salai Kip hi an thimmi si. Atu lio kan okṭha. Salai Kip hi Tunzang i Supreme Council Kuzale si. Tidim in an i thim ve ramchung kha. An i thim ti ahcun Salai, Pu Nang Lian Thang hi Tidim Kuzale si. Nek ahcun amah hi kan okṭha Salai. Cun Kale Valley, Tahan ka ti lai cu ti, mah hi an i thim ve i, heh chat ah an i chawn bia hna i, Pu Lawma hi an rak thim. Cun Falam, a ra, Falam in kan pa le ramchung i Falam khuachung a rami le ramleng a rami kan pa le an ṭhut i an thimmi cu kan pu Doctor Za Hleih Thang a liam ciami kan okṭha a si. Cun Hakha kha an i thim ve. Hakha ah khan atu Pu Lian Uk hi an thim. Thantlang kha an i thim ve, takhan ramchung le ramleng kha Pu Zo Tum Hmung hi an thim. Cu ve bantukin Paletwa ah khan Pu Mang Tling an thim. Matupi ah hin Pu Benjamin Turing kha an thim. I Mindat ah hin Pu Ningki hi si. Mindat Kuzale si, atu Pu Ningki hi nan pu si maw? Mah he. Cun khatalei ah Pu Lingki timi Norway ummi khi Kampek nih an rak thimmi si. I Asho Chin hi atu kha kan kawl lio, kan rak thlah ko lai an kan ti. Cun Kuki Thado in an thim ve i Pu Khai an rak thim ve. I a ti pinya, a tap pinya sin in pakhat siseh an ti, Doctor Lian Mung Sakhong hi a ti pinya, a tap pinya an si. I ni ni ah kan hmuh rih lomi cu Asho Chin kan unau le nu lei in pakhat siseh tiah nu lei kan hmu rih lo. A dang cu Supreme Council ah kan tling. CNF nih pathum thlah ve u an kan ti. Pu Thomas Thangno, CNF i Kuzale si, Supreme Council ah. Cun Pu Thang Zen, cun Pu Ral Hnin, mah pathum hi CNF i Supreme Council kha an si hna. Mah kha khan anmah kha kan ṭhutter ṭhan hna i CNF hi kum li ah voikhat conference kan tuah caah anmah chungah khan a hleh cia okṭha hi i thim u kan ti hna tikah anmah tein Supreme Council kha an ṭhu i zalong tein an i thim. A pakhatnak ah Doctor Za Hleih Thang nih an kan ṭuanpiak cang. A pahnihnak ah Pu Lian Uk nih an kan ṭuan cang. Atu a pathumnak ah Salai Kip Khua Lian hi si. Nek ah cun Pu Nang Lian Thang hi si lai. Mah cun nihin ni CNF kan kalpimi hi မျိုးနွယ်စုံ မြို့နယ်စုံ ဒေသစုံ khan si khawh chung tein kan i zuam kan kalpi hna i kan tling rih, kan tling pah ngawt ko ti chim ka duh ko. Cun CC Bahu Committee kha Supreme Council le CC ah khan kan fonh ṭhan hna i mah ahcun data sung kha kan zoh ṭhan hna. Mah cun Supreme Council nih atu hi CC hi a lian bik si caah maka chungah hin CC hi 54 si ding kan si. Nihin ni tiangah 47 hi CNF hi Bahu Committee pi nih tipi hin kan mawngh mi si ko. Mah zong ah cun data sung zong kha a si khawh nan kan telh hna i nihin ni ah tling tein kan kal kho cang ti kha chim ka duh. Cuti a fiang lai maw? Supreme Council kong ah. Fiang lai ko. Ka chim duhmi cu banabia Thantlang kha Zo Tum Hmung nan thim, Thantlang data khan nih kan thim lo tinak a si ko lo maw? Thantlang kan auh khawhmi hna a rami nih an i thimmi si ko. A si. Kanmah kan auhmi hna ca tam ngai ko nain, i Kawl ralkap ti ah maw zei te maw a ra lomi cu mata ngai bu si. A rami bak nih khan mah te kan thim cio kha kan chiahmi si. Mah te te ka si. A zalong rih lo cu mu mah le te kha atu bantuk kahdaihnak kan tuah lo caah. Falam zong kan auh hna, pahleinak hrawng an phan. Thantlang zong kha ka ruahnak ah pasarih mi an phan. Hakha nak cu paruk hrawng lawng an phan. Kan ralchia deuh tinak si cu an ra ngam lo cu. Mah tete khan a ra cangmi kha thimter hna ko cang, conference cang kan mu. Mah tete zong kha kan theih piak cang ko. Hihi zaangfahnak tein rak kan zoh piak u law. Hi CNF Alliance tiah nan kan bunh piak i kanmah nih cun Chin National Alliance kan ti. Ziah tiah cun mi hi dothlennak kan tuah tikah hin kanmah conference pi bak nih ṭha tein kan ceih, kan ceih cekcek hnuah kan pommi si caah zalong tein dothlennak a tuahtu hna party win pawl nih mi hi a hrilhmi si caah mi hi Chin National Alliance tiah min kan bunhnak a si. Atu hi Chin Pyine Alliance kha cu kan duh lo tukmi ralkap cozah nih a tuahtermi an kan kuntermi si, mipi aa baw ai tel lo tiah kan hmuh ni a. Mah ca cun hi Alliance hi cu dothlennak a tuahmi mipi nih an hrilhmi si caah hi Alliance hi tar in upat pekmi si ko ti kha ni ah sawm kan duh fawn hna. Dothlennak tuah dihmi nan si kan ti cang hna kha mu. Ram chung ta i cozah nih minung pakhat pahnih a fial i a tuahmi an kan kunter lengmangmi kha kan duh ti lo ruangah hitin kan chuakmi si ti kha i fiang seh la ṭha. Mah cun ram chung ta rak i put rualmang i ka hi a le piuh rih hi cu ngaihchia nan si. Kha cu nan piuh ti lo ah ṭha. Mah tete kan i fiang hna u si law, ram chung zongah kanmah i ochuk nimi paoh cu atu khi Alliance kan tar ko. Cun sasahi zung hi Matupi ah kan nei, kan Thantlang kan tar ve ko. Tidim ah kan nei, kan tar ve ko. Atu Thantlang ah kan nei, kan tar ve ko. Atu a ra ṭhan lai Falam ah kan tar ko lai. Paletwa atu kan tar cang, Mindat zong kan tar cang. I kanmah i umnak zung paoh zong kan tar ve ko. Mah tete kan rak kan theih piak cang ko. Kan i fiang ko lai dah ti. Hi a konglam hi teh chim nan duh maw duh lo dik? Duh, duh, kan duh ko. Tawi fiang kim tein chim khawh kai zuam lo. A sen. Mi ralṭha kan si timi kan nei lo tinak si. A rang. A thianghlimmi kan si tinak si. Hi a pia, ngingchiang i peace a duhmi miphun kan si tinak si ko. Hihi ralṭhami miphun kan si. A lung a thiang tukmi miphun thiang kan si. Ruahnak ṭha a neimi kan si. Mi hi daihnak le remnak a duhmi kan si tinak ka si. Vokok hi cu kanmah Chin miphun hna i tisa a neimi va, pakhat thi ah pakhat thi ve, zeitik hmanh ah tisa phoh lomi hi a ṭhing a hmat a si. A cheu nih hiah pakhat ka lei zoh in pakhat ka lei in a zoh ti ka hei ka phit tawnmi na khatalei ral a rat ah a cuk lai, khatalei ral a cuk lai. Ral pahnih kha a cuk piak ve lai ka hei ti le. Cu a hlah deuh si ko mu. Mah tete khan rak kan theih piak thiam ko. I inn kip zong lah i ta lu law ṭha. An rak lut zuah cang hna lai dah ka ti. Hihi nan inn kip ah nan i tar le cangka miphun dang an rat ahcun an theih colh cu. Mah tete cun a fiang lai maw ti? Nan lungtling maw? Inn cung kut ka bengh piak ko. Kan Atu kan CNF tu kan UNFC ah kan nan lut cang le UNFC nan rianṭuannak khin Kachin ta kha a ngan ngai thawk ngaimi an si. An si ma cu Karen ta a ngan ngai thawk ngaimi an si le. Annih CNF hi a der deuh, dirhmun ah khan dirhmun si le, mah te zeitin ca nan rianṭuan ning, nan khuakhan ning khi a tawifiannak nan chim ko ruang ka lawm. UNFC timi hi atu tlangcung hriamtlai vialte hmunkhat in kan dir lai kan tinak ah policy aa khatmi lawng kha kan i kawkmi si. UNFC timi cu tlangpar i pawl hmuahhmuah kom in hriamtlai si. Yang hriamtlai pawl, lennetlai pawl kha tlang kan si. Mah kha policy kha aa khah hau. A kha kan policy kan duh dan kha a bang ṭheh cu. Mah kha si caah kannih aa khatmi kha federal democracy kupai piaṭhan pai hi pathum te hi aa khatmi lawngte kan si. Federal le kupai piaṭhan le democracy. Cu democracy kha tong ngam lo i. Mah pathum aa khatmi kha kan si caah, amah hriamtlai cio poh ah a niam e, inn ah a tam e, a tlawm e ti khi um ti lo. Mah ka cungah kan i hngat mi si. Hi ni ah hmunkhat te kan ṭuan ṭi. Mah pawl nih cun NCCT kan timi Nationwide Ceasefire Committee ti si rua ka ti, spell. Oh. Mah kha kan form ṭhan. Kawl cozah he chawnhbiak tikah NCCT cu UNFC vialte nih kan thimmi hna si. UNFC nih khan NCC timi kha khuai la lai khan mi Kawl cozah thawn biak dingah khan khuai si pakhat khan khuai la lai khan mi NCC, Kawl cozah biak dingah maw? NCCT le UNFC hnatlak ning lawngte khan tu kan i chawnh cawm ah voi ruk kan i chawn cang hna. UNFC khuarelnak lungkimnak in NCC nih khan cozah kha an biak lo lai. A voi ruknak kan i biak. Kan biak lo lai. I atu zong a rauh hlan ah biak ding, i chimrel ṭhan ding kan timhtuah cuahmah. Voi khat biak sal ding khan tu hi kan um rero lai si. Mah kha si, aa fiang ko lai maw UNFC kong ah ti a haltu kha cun. Cu lungawi thu sim phah le thusuhnak ka te. Sia lungawi um cek tu zan hi. Kei hi politic lam ka tel lo ka ti ṭheu nan ziang lo khan, Rosita kan sian, Falam hi kan sian, pa hra tuan dah kha. Doctor Za Hlei Thang a rat ṭum ah khan CNA kan khua lam i a ranak thu pawl thawn ta malte ka sim i khan ah kha ka dungtat ve ṭheu. CNF an ra paisa ka in kan khua an ra an khon. Kei kha ṭawn khan ka si ve tikah khan kan khua i nurse nu thawn tla, si pawl tla, ṭulnak nak tla kha kan pek. Kei kha thapektu lam ah ka ṭang ṭheu. Khuasung timi cu thapetu lo tla tampi an um ko. Cun ṭong ngam ngam ṭong uh tiin singcho pa tla khuasung pawl tla kha ka rak ti ve. Cule ralkap pawl an ra le kha an thei fawn cu an ra le. Ra tikah a hnu ah kha cu keimah kanmah in kan tuar la. Ti vek si. Cun ci ce ce tin tla kha duh mang i kan nau pakhat thih ṭum tla kha keimah tla kha ka tuar i quota tla thla thum zik te tla ka tuar dah ve. Khati ka tuar tikah khan tungtat ka tungtat i khuimi sawn hi maw a tluk ding ti khan, a cozah maw ruangah maw, kan CNF maw ruangah ti hin ka tungtat ah ciamco ṭheu. Sinan ka ruat taktak tak tikah hin ka tel lo nain khan ah khan khami lai sin khui tawk si tha ka pek ding ti hi ka thei fiang co khan ah tu tiang kha ka fiang thotho khami kha ka thinlung um ring sinan khi, hiti vek i sawm awknak taktak le ziang vek ah khan kei kha ka chin in pek lo tikah khan khami ah ka tel thei lo tikah khan a thu la le a hnaṭuannak a cahvaihnak a thawm le ziang cun keimah tla in ṭhih caan hi tampi um. Cu tikah hin ka tungtat i khui tawk mi si tha ka pek ding ti hi ka fiang co khan ah si. Cu ruangah kha, ka tian sela ti hon, cumi kha cu khatin, minung tampi kha cun CNF ruangah kha harsat kan tong an ti. Cun mi tampi cun, Kawl cozah ruangah an ti. Khami tla hi kan theithiam lo tuk ṭheu cu. Kan theithiam lo tikah khan CNF tla kan mawh tuk. Ziang ruangah himi hi a ṭul timi hi kan thei lo ruangah sawn a si ṭheu. Cu ruangah tu hi a ṭul timi kan thei ruangah khan, kan thei fiang hnu lawngah khan minung timi hi thazaang kan caknak hi a suak i ralṭhatnak tla hi a suak ṭheu. Cu ruangah, tu hi, CNF i pumpe a rak ṭuantu zo pawl le a hleice in tuzan caan i hi kan pu a rami hnenah kha ka lungawi thu tampi ka sim duh. Hiti vekin tikcu le caan le nunnak thap ngam rori in tikcu le caan nan rak pe dahmi pawl hi ka lo upat zet tiin ka sim duh. Cun keimah khal kha tusun tiang khuitawk ruhmel khal kha Tidim tla kha ka nei tuk, ka zoh ṭheu tikah khan kan politic hi ka thlir tikah khan khuitawk khuimi si kan thlun ding timi kan fiang lo hi minung tampi an um. Curuangah kha fiang awk zet i kan sim ngam a ṭul i kan feh tlang a ṭul timi hi ka hmusuak i curuangah tuzan caan khal hi kei tla Chinland ka lak ah khan kum khat si ko lo maw kha thlang in, kum khat kim thlang kha kha kan si thlang i zianghman ti theinak le bawm theinak cu ka nei lo nain sinan ka thinlung tein thazaang ka rak pek ringring ka camnak in tla he ka nei ṭheu. Hi a khi a poimawh ti hin ka thinlung a um ṭheu. Cule tuzan caan ah khal khi kan el aw lo i an i seh, an i seh ti te khi kan sang aw tikah hin hi Pathian in thluasuah si ti ka hmuh tikah hin ka lungawi si. Thil ṭha kan theih fiang ah cun el awk ciamco tla hi a ṭul lo. Kan man lo tuk le ziang lo tuk, kan dam lonak le kan family pek lo tuk lo ah cu thudang seh. Cun Chinland ka lak i kan paisa khon tla kha cu, paisa khon cu har zet ko. Kan sim kan kal ti an nei lo ding, nei lo caan te tla hi malte te kan ton kan nei kha, kan lo ning fawn kha kan ti peuh tlang ti thei, amah kha in sawm tu ding si thei. Kha tikah khan paisa khon hi a har bik. Sinan kan ruat fiang taktak ah cun kan hmannak ding kan fiang ahcun nikhat i thim hawṭawn i veikhat veihnih na phet na inn lo ruangah khan na thi lo ding. Khami te tla kha himi hrangah ti na ruat thei. Cumi na inn lo ruangah na taksa hrangah tla cianmai tla ṭha sawn thei. Khami na inn ringring ruangah kha cumi ka peknak lamah kan peknak ding kan fiang ruangah kha kan cak thei ding timi te tla hi peknak lamah khon har lo ding kan lo phone ve ten a si, a zate si thei lo ding nan, cuzat te cu tu thla cun ka ti thei ding. A khauh khatnak ah cu, a khauh hnihnak ah, khauh thumnak ah cu ka ṭheh dum ding, in bual kham ding tla hi ka lo sawm cu, ti lam khat maw. Cule, lungawi thu cu hmuah sehla, sul duhnak lamah hin tu kan rel vekin, paisa khon thu lamah khi kan har zet ṭheu, cule ramdang um tla kha tu kan sungkhat in seh, atu kan bawm ṭulmi kan CNF in khal seh, in ramdang um pawl kha in ring zet, in rinsan zet ding i, nuam zet ding tla in ruat ding i, sinan paisa khon taktak in family dinhmun hi bill thawn pek kan ziang thawn khi budget hi a daih lo ding te hi. Mal caan tampi ah khin milai hi harsatnak hi kan nei cio ramdang um hmanah maw. Cutikah khan ka suh duhmi sawn cu hitin planning hi ziangtin si, Kawlram ah NGO lam in te, cavainak um business lam in te, ziangvek dinhmun si, CNF lam in te, himi mipi hnen khon lo ding in te cavainak hi kan nei maw? Cule tu hi vek i ramdang i Chinland Club hmin te i paisa khon awknak hi planning te kan nei ciamco maw, nei lem lo i Pathian i remti dan si ding. Khami kha ziangtik tiang planning kan nei timi te um maw? Timi te he ziang kan ti ding, mipi hnen paisa khon hi a har zet ṭheu ruangah kha, sinan a theitu hrangah cun a ol zet lala fawn. Cu ṭin hman kan khon hlan hman ah khan in petu tla um ṭheu ko kha ti vek kha si tikah khan thei fiang lotu hrangah khan sim piak ringring a ṭul tikah khan phurrit ṭheu cu ruangah kha, cule an nei lo taktak tla an um ṭheu kha ti kha vek khi si tikah khin, ramlam in NGO dawrmi te, ziangtin si, cule cozah lam in te, cozah le CNF lam in te, ziangmi contract lam le ziangvek si, ramlam pawl Chin i te ziangvek si timi te hi a sim thei thei, sim thei lomi tla um ding i, sim theinak te te um a si le cun sim thei sehla cule hmailam ah kan tu le hla kan theih awk ding ah an lawm tuk bang ti ka lo sawm ding ka si. Atu nai a chimmi kha na ka hal sual lai lo ti ka phang ngai. CNF hi ram chungah mipi phaisa kan khong. Vun la di ko. A ziah ma ka khon ding. Lei kha. CNF nih hin ram chungah mipi home tax lak kan i tim rih lo. CNF nih hin ram sung i a khun kha lak ding kan tum nawn lo. Nawn lo cu kan i tim rih lo. Ka lo kan si lai. NGO pawl khi, NGO pawl i bawmhnak kan halmi khi ram chung ca a si. NGO. CNF nih kan i lak lo. NGO bawmhnak kan ngahmi khi ram chung hrangah a si, CNF hrangah a si lo. Atu kahdaihnak kan tuah hnuah CNF nih hitin Thinta, Minta i mipi kan bawmh khawhmi hna cu computer si. Oh, cuvek i kan bawm theimi cu atu i a lang i zate kan bawm theimi cu computer pawl kha si. I atu Denmark cozah nih khan NGO pakhat nih computer an kan bawm. Atu ah hin Kumyu nih ah a ṭhatan sianginn Tayewin cozah bung vialte kha kan phawt dih cang. Kumyu nih Denmark cozah nih khan Kumyu nih sungah kha tlawng ah khan kha vek pawl kan sem hreh zo. Cun atu Nippon Foundation kan timi Japan nih NGO sinah kan hal ve, atu khuate i atu bantuk a har deuhmi khua vialte facang an phawt cang hna. Nippon Foundation timi Japan bawmnak in khuate a farah deuh pawl hmuahhmuah khuate ah khan fang kha fang cang kha kan sem thotho. Tu cozah nih hin sipuai hi tuahnak nawl an kan pek. Cozah nih khan sipuai tuahnak thu in pek. Sana mah sipuai kha a sang ngaimi lawngte a si. Sipuai kha sangmi lawnglawng si ruangah khan. Mah kha CNF nih kan i ralring. Cu ruangah CNF nih khan kan hnaṭuannak kan ralring tein hna kan ṭuan. Ya, CNF cu miphun caah dothlennak a tuahmi kan si tiah kha sipuai ah kan va tuah dih ahcun kan miphun dothlennak kha kan thlau, kan philh sual lai ti kan phang. CNF nih khan tlawngkai i dothlennak kan tuahmi kha sipuai lawnglawng kan tuah si le cu kan tummi kha kan thlau pang ti kan phang ruang khan sipuai kha usa kan pek. Mah ca cun ralring ngai tein rian kan ṭuan. Cu ruang cu ralring zetin hna kan ṭuan. I atu i mah bantuk sipuai lei expert nih a thiam deuhmi tiah atu hi committee he a kan phuai thluahmah lio si. Sipuai a thiam deuhmi pawl expert pawl kha kan tongkhawm hna kha rel kan phuai lai si. Mah sipuai planning ah kan thimmi kan upa bik cu atu Pu Doctor Za Hlei Thang si. Tu i kha vek sipuai lam i kan in hruaitu ding cu Pu Doctor Za Hlei Thang kha si. Hi khakha si caah hihi anmah nih sipuai lei ah an kan lem i kan meithal chiahtak i sipuai lei ah kan kal sual lai kan ti ruangah atu zong cu sipuai zong tlukpi kan tuah lo i nanmah hna hi kan i halmi. Sipuai in khan in lem ding in kha kan tlawngkai nih khan in siatsuah ding ti kan phang ruangah kha nanmah sawntu kha bawmnak kan lo dil deuhmi kha si sawn. Si, kai lawm, mah te cun fiang ko lai dah. 88 ah khan Rangoon in Hakha Falam kan dihlak in sandah kan piah hna, kan rak au hna. Kan au hna i hmun herh nih cun zeitin an au nan thei maw? Hmun herh an au mi te kan chimh hna lai maw? Ralkap uknak nan duh maw, nan duh maw, ti. Mipi nih, "Kan duh lo, kan duh lo." Ne Win uknak nan duh maw, nan duh maw, ti. "Kan duh lo, kan duh lo," ti. Democracy uknak nan duh maw, nan duh maw, tiah hmun hen nih cun, "Nanmah nue, nanmah nue." Mah ca cun hmailei khua kan khan tikah keimah, keimah ti um ti loin kan zapi te hmun her bantuk nangmah nue ti kan kal ahcun kan miphun hi a ṭhang hrimhrim ko lai ti kha vun cah kan duh ko hna e. Tuan deuh ah tu na chimmi, nan ka hal lo na timi, nan i chawnh lio i point panga na timi cu ziah na kan chim ko lo, pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah, tu UNFC kan hnulei zong a tlawmpal cu kan hal cang le na chim ko nain mipi zong nih theih a herh la tiah a ṭha tiah ka ruat caah UNFC ah grant hi a ngan pawl an si lai kan hnulei nan meeting lio an chuak ti bantuk hna kha internet ah kan hmuh le. Atu hin nanmah le nanmah hna lungrual lo nan um ṭhan a si ahcun Kawl cozah he nan chawnh liomi hi hmailei ah tlamtling hna nan chuak, khi nan chuak kho la maw? Zeitiang dirhmun dah nan phak mah hi kong kha rak kan chim kho cun kan lawm ko hnga. Si ṭha ngai. Nihin ni ah Chin miphun hna nih ramchung ram ah ummi vialte nih hin kahdaihnak kan tuahmi hi a sung kan khanmi si lo. Surrender kan tuahmi si lo ti nan kan theih piak hau pakhatnak ah. Ceasefire talk kan tuahmi hi hriamnam kha kan thlakmi si lo. Kan hriamnam kan tlaih buin cabuai cungin zei paoh kha talk kan kal lai timi CNF kan thawk ka in i kah lengmang i teinak in kan naingngai pi kan miphun duhmi kan lak khawh lai timi policy kan nei lo. Cabuai cungin kan i chawn lai, kan tin kan hal khawh kan ti lai timi CNF policy si caah nihin zong kha bantuk lan sin kha kan kalmi si. I kanmah CNF kha kan i chawn hna. Voi thum tiang kan i chawn i mah i kan i chawnhnak i CNF le Kawl cozah kan i chawnhmi kan hnatlakmi timi hi ka zong ca kan chuah ko. Upa deuh kha te hi rel cio le ti sawm kan duh hna. Maka khan voi thum tiang kan i chawn cang hna i kan zoh tikah Kachin zong si, Karen, Shan, Mum, Yakhai, Karenni ti khan kan um dih hna te. Pakhat tein kan chawnh si ahcun an kan tin an kan nam neh sual lai. Mah ca cun kan bupi in i fonh in ṭhawng ngaipi in lungrual ngaipi in kan duhmi pi hi kan bupi in hal u si timi kha kan kalpi ṭhan tik i UNFCP cu kan dir tikah conference kha a voi hnihnak kan tuah i ni 9 chung kan ṭhu. Maka khan chunzan chunzan kan ṭhu lengmang tikah ani Karen kha, Karen hi keimah ka theih tawk si ahcun Karen hi bu nga hrawng an um. Karen phun an hriamtlaimi hi DKBA timi man kan bu i anmah tein tuan tein le hmanh ṭhumi phuai khat an dihlak KNU an phuai nga hrawng an si hna. Maka anmah kha hiti phuai nga pi kha hmun khat ah um kha ṭangṭi cang uh ti kha Karen mipi le zong he an hal hna. Cun UNFC an anmah KNU kha kanmah UNFC i ṭinpi si. Cumi pan DKBA hriamtlai tete zong kha an rak rat tikah UNFC ah khan ṭinpi si loin kanmah ve le cu a yan khi kan chiah hna. Makha KNU kha tlawmpal a lung nuam lo. Mah ca cu ka chim duhnak cu anmah KNU chung i a piatana kha UNFC ah a rak chuak deng lengmang tikah a kan chung chuah hau. Nanmah piatana nanmah te va i sin uh kan timi hna si ko. Kanmah piatana kanmah te kan i sin lai, maka song meeting kan ṭhut hnu ah kan rak ra ṭhan te lai an ti. Ka chim duhnak UNFC member in a chuak lo. Kha lio i committee kan ṭhut i meeting tein a chuak chung te kha si. Mah pahnih kha kan thleidan thiam ngaingai hau. I zeicah UNFC in a chuak lo kan ti duhnak cu anmah ca ni ah zong kan chiah ko. Cun NCCT kha UNFC in palai kan thimmi hna si. NCCT i Dutiya Khawngsawng kha KNU i Pado Kuai Thu si. Tuten NCCT ah khan aa rak tel i aa chawn thotho ko. Kan hmuh ti ko lai dah, Pado Kuai Thu kan mu. Mah kha mah tete kan theih khawh si ko tiah. I tu tiang cu kan kal cuahmah rih ko ti te kan rak kan theih piak thiam ko. Cun a point panga cu na ka hal le phit ca hau hei. A fawinak in cun kanmah Federal Pyidaungsu Tatmadaw timi kha makha an duh lo. Pakhatnak ah. Atu hi Pyidaungsu ralkap kan si ko an ti. Kawl ralkap nih mu. Bu hmu cung cu kan kai ti lo cu, Buddha bata si lo ahcun kan lungthiang ko ti. Media cung cu kan kai ti lo, Buddha bata na si lo na kai lai timi kha tawh Federal Pyidaungsu ralkap kan tling ko e tiah thlen cu an kan duh rih ko cu, mah kha pakhat kan nam rih. Cun a pahnihnak ah atu kanmah hriamtlai vialte hi, hriamtlai vialte hi kahdaihnak kan tuah khawh si ahcun, တပြည်လုံး အတိုင်းအတာ အပစ်အခတ် ရပ်စဲ လုပ်ပြီးတာ နဲ့ တပြိုင်နက် ရက်ပေါင်း 60 မှာ political dialogue, politic i ceih si cang seh timi min thut ding ti kha kan duh. Kha bantuk kha min thut khawh i mah i kanmah i kan duhmi တိုင်းရင်းသား le anmah Kawl cozah i politic duhmi ceih hna ding kha a rau kho men. Mah cun hi karlak ah kanmah hriamtlai vialte kha kanmah te လူမှုရေး စီးပွားရေး kanmah te i tuah i kanmah te i uknak hi kan i tuah lai kan ti tikah a duh lo kha kha. nihin ni ah a duh rih lo. Cun ralkap kha hihi tin kanmah le ralkap cio kan si caah recruit mithar lak tikah khan anmah mah ralkap pawl kha a ṭin a dam ai dawh loin an duh ning ra hna seh. Duh le nanmah zong ra ko seh, duh le kanmah tainta cio zong ra ko seh kan timi a duh lo. A tlaih tlaih in ka tlaih ko lai ti si. A ṭin a dam ah phan suai ne timi kha a kalpi. Mah te pawl kha ni ni ah kan i ti kho rih hna lo. A fiang ko rua ka ti. Fiang, fiang. Atu hi kan i nam cuahmah ko. Kan theih awk ding cu nihin ni ah culan vialte kum 60 chung an i chawnh tikah hin khuadang, ramdang mi an theihpi hna lo. I atu tan ah kum 60 chungah hin hi dothlennak kan tuahmi ah atu ah hin cun UN zong a ṭhu ve cang. Cun Taluk zong ṭhu ve cang. Cun Kala hna an kan ṭhutpi ve cang. Europe ram hi cu chim hau lo si. A hlan i hitin ai tel bal lomi pawl Taluk zong Kala zong kha kan tainta pawl le anmah ṭhutnak ceih pak ah an ṭhu ve cang. An timi cu Taluk zong nih ṭha atu bantuk kahdaihnak nan tuahnak cu zei le nan herh, zei le kan bawmh khawh hna lai tiah an kan ti ve cang. UN pi zong nih khan hi kahdaihnak nan tuahnak nan herhmi zei le rum kan i bawmh ve hna lai an ti ve cang. I ka chim duhnak cu a hlan bantuk an duh paoh in atu kan i ceih i atu hlawt ti bantuk kha an caah cun a fawi ve ti lai lo. Le cun vawlei cung ti UN tiang a ṭhut ve cang ah khi hna pawl kha tatte an si ve cang ti duhnak a si. Mah cun a tainta vialte zong zeitik hmanh atu ning cun hnu kan kir lai lo. Hmai le lawng nam ding si cang. Thih thih nun nun nak sung kan ti cangmi si tainta vialte. Thih ah thih, nun ah nun, hi can hi kan si cang ti kha kan i tlaih ve. Mah kha si caah atu lio i kan politic pi kha cu mah ni 9 chung kan ceihmi ah ni hnih hi ram chung atu lio Kawl, NLD, Democracy Party ai timi tainta, Pawngsung Party ai timi SNLD ti hna pawl kha an rak ra ve. Anmah pakhat kan meeting ah an kan ton. NLD EC zong an ra cun 88 Myoset Ningko Nai phuai zong an ra. Amyotami phuai zong an ra. Civil society zong an ra. Mah kha UNFC kan meeting pi lio ahcun ni hnih anmah cu kan ton hna i UNFC nih hin zeidah ni nan kalpi mi si ti kha atu bantuk in kan i ciang lomi kha party vialte nih kan halnak in kan tuah. UNFC nih kan duhmi cu hihi si e, hihi tin kan kal cang e, atu bantuk ah hitin tin kan kal kho lo e, hitin tin an tuah ṭhan e, hlen ṭhan e maw an kan timh hna ti pawl kan i ceih hna ni hnih chung. Mah tikah NLD zong nih a ṭha, tainta atu nan kalpi mi hi kan i bawmh hna lai, Pidun chung in an ti. 88 Myoset hi an ṭhawng taktak cang ta pawl kha nan theih ko hna kha. Anmah zong nih kha zei zawn in dah kan i bawmh khawh hna lai, rian rak kan khinh u an ti. Atu ram chung tainta party vialte zong nih a zei zawn dah kan i bawmh lai, rian rak kan khinh u an ti. Chim duhnak cu Kawlram chungpi naingai hi pi kha tainta a um tinak si ko. Hriamtlaimi tainta kan um. An ra i anmah kha ka kha an kan ṭhutpi cang. Anmah zong nih an timi cu NLD zong ve cu atu lio cu chan ṭha bik si. Kannih zong mipi hi vialte kan neihmi hna a herh ahcun a herh ning in kan tho lai e tiah kan i bawm hna lai in kan ti. Cucu hika hi kan theih awk ding sim cu 2008 constitution cu zeitin hmanh remh khawh lo ding an tuahmi constitution si. Nihin tainta pawl nih kan i chawnhmi cu 2008 constitution nih a leng in kan i chawnhmi si, a chung si lo. A chung cu atu party pawl khan si. Annih zong nih a chung in remh khawh chung remh an i zuam lai. Kannih zong nih a leng in chet remh khawh chung kan i remh lai. Ti kha nihin ni ah kan kalpi mi si. Ka chim duh ram chung party vialte, a ṭaihkhan vialte le tainta vialte a lai kan ṭangṭi cang tinak si ko. Cu hlan ah federal timi anmah Kawl hmanh i duh lomi nihin ni ah Kawlram ah anmah Kawl lila nih federal pi thawng su kan ti so la ti an au cang. Mah ca cun kan dihlak tein siangngakchia hna tuchun chim bantuk ngaingai hi ai hung seh hna usih. miphun kong ah hin. Ca cu a hnu bik si cang caah chat lawh kan miphun vialte zong hi ramchung ramleng heh chat tiah kan au lai, kan i bawm dih hna lai tiah kan ti duhnak lamang cu si. Nate cun a fiang lai maw? Fiang. Ai lawm. Ka sut dingmi cu England lampang siseh la, Kawlram cozah pi thawn si loin kan Chin State sungah hin hi tu ah Tedim pawl in atu ka tuat la si le cun cu Chin community thlan sin an suak tlang. Tikah Chin sin an khuai ṭhuat duh anmah Zogam ti kha. Tu ah hin hi an awm in hrih ding cu ka zum lem lo. Sinain meisa hmuh a bek kha si ding i le hnu lamah CNF pawl i goal kan neih bek khan an nei ve thei cu le hnu lamah Zogam ti kha ra suak thei. Cumi parah CNF pawl in ziangmi policy sin an neih mi Tedim unau pawl hnenah Chin pen nih sin khuai ṭhuat ding ta an dil mai thei maw? Pek ding an si le cumi parah in ziangmi si policy an nei. Cun pahnihnak ah Kawlram cozah thawn nan dil awknak ah thil hi cu za za ngah thei lo i za za ngah thei lo ding tiin teh nan ralring aw cia maw? Nan dilmi pawl hmuahhmuah. Tehṭhimnak 10 nan dil hna sungah pakua nan ngah i pakhat nan ngah lo ding. Cumi ah teh nan lungkim maw? Ngah hna lo, 10, 10 ngah tengteng ding. Cumi le lawngah CNF hi kan i sawk lai ding ti nan ti maw? Ami kha ziang si. Zomi kongah CNF nih cun kan Chin miphun ah Chin pakhat lawng um seh ti kha kan policy si ko. Atu bantuk zong cu he kan va leng hna. Atu zat zat i a tlaimi Pu Cin San Thang Rangoon zong ah kan i tong ko. Atu Thailand zong ah voi hnih thum kan i tong cang hna. Anih khi Chin a duh ko. I nihin ni ah ram chungah hin kai palh lo si, kei hi Tedim Tunzang, Tedim tiang zong ka phan i Kalay Valley zong ka va kal ngai. Cheu li ah cheu khat lawng an si Zo timi. Cheu li nih cu Chin an ti dih ngawt cang. Kan ram chungah hin maw tin kei cu ka hmu. Cun Zomi ti hi ti aumi deuh nih ramleng deuh hi an si. Zomi innkuan hei ti bantuk maw a hak deuh mi an si ti kan hmu. Khakha si caah tu kan chim bantuk te khan he chawnhmi, siyungmi hihi hitin a si, hi cu a si kho lo ti kha kan chim tlang hna. A tak in Zomi an ti te atu Tamara Teng Sing lawng nih an duh lo. Zomi Amyotha ti a ṭin kho lo kha party kha. Kha khan Zomi Amyotha ti ahcun Mara Amyotha ti ve lai. Ra rih lai, Kuki Amyotha, Zotung Amyotha an ti rih lai, Lautu Amyotha an ti lai. Khatalei Zophei hna nih Zophei Amyotha an ti, balo bak an si. Amyotha kan tam tuk lai. Amyotha mi an ti lai lo. Mah kha si caah khakha atu zongah NLD zong nih an duh lo, Amyotha timi kha. I UN zongah hin um lo. UN an Chin si cang ko i, i duhsa te lungsau cio in ho cio paoh hi cu kan i zuam ko hna usih ti te kha i CNF tete cun kan kalpi ko. Cun pakhat kha Nan dai lo, a tling lo mi kha. Ok, a ṭha tuk, sorry si. Hi kan nei. I public consultation hi myo ni pakua a pin Rangoon le Mandalay Chin miphun pawl si atu i kan kalpi mi CNF ta pi hi kan va pho chuah dih. Mi kun pawng 40 kan phit tak hna public consultation mipi hi. Tedim, Falam, Hakha, Thantlang, Mindat, Matupi, Kanpetlet, myo pawl le khuate kip ah a bianak ah Falam peng nak cu ka 15 kan tuah. Hakha nak cu 11 lawng kan tuah. Thantlang nak cu 12 ti kan ṭhen ti kan ṭhen ciammam lai. Ṭha le ful chung vialte ke public consultation kan tuah hna. A bianak ah Pyine kan phuai tikah hin Kawlrampi hi pyine pawngsu, pyithawngsu federal kan ti cang. For example ah, Bama pyine takhu, Chin pyine takhu, Kachin takhu tin a va si tu hi. Sanan hmailei ahcun an suah duh ve si ahcun kan ti tikah pyine mya, amyotha pyine mya hi kan suah khawh ve kan ti. Upama, Amyotha pyine mya pawl zei hi dah kan tuah lai ti ahcun, atu an taing pasarih an i lak cang mu. Pyine pasarih an kan ṭhen cu. Kannih pyine pawl nih amyotha pakhat kan si, anih taing pawl nih pasarih an i lak lamang tinak kha si. Mah kha si caah hi an suah khawhnak hnga ding kan ti hi pakhat lawng hun umter ngai taktak cu. Nan ngah lo pyine pakhat lawng, Bama pyine pakhat lawng vun ti taktak cu a har ve lai, an ca zongah, kanmah cio ca zongah. Kha kha si caah Irrawaddy taing khi Kachin, Shan, Karen, Myanmar ai cawh dih cang. Khi bantuk ai cawhmi amyotha a tammi ah cu amyotha mya pyine tiah Irrawaddy taing thlen a hau ti kha si ko. Cu ve bantukin Tanintharyi taing khi, khi bantuk miphun ai cawh i umnak vialte khi Tanintharyi amyotha mya pyine. Cu ve cun Sagaing taing, Sagaing khi ummi khi kanmah Chin, Kawl, Shan an um dihmi ah khan kha kha Sagaing amyotha mya pyine ti khan pali hrawng khi kan suahter ve tikah cun maka chung i anmah le pyine cio khan anmah le taing ta kha amat ah an rak chuak ṭhan ve ko lai timi kha kanmah i pinya simpiakmi cu tucun an kan chimrel cu kan lung ahcun um pah. An suah ahcun kan suah ve khawh ko lai timi te kha atu a thluak te ahcun cunah mah kha kan pass ti lo. A hmasa bik kha cu pyine ti te kha mah bantuk tete kha cu atu tein an kan rawt pah cang. Kha bantuk suahnak tete kha kan nei ko lai ti kha vun chim ka duh, a fiang ko lai maw? Mah tete kha si. Kai lawm. Kei zong ram, kanmah an Chin pyine chung kha van, atu ah taingyintha pawng sung kha pakhat ah a ṭangṭi ding si ko, nan thei si ko cang le pakhat ah nan va dir le. Mah chungah khan pakhat le pakhat kha khi i daw i policy a khatmi cu nan thei si ko cu mu. Aziah Zakhaing nih khin zei ruangah Paletwa nih ah khan an rak movement an rak neih pah lengmang mi te hna khi nan i chawn pal maw? Nan i, Zakhaing pawl kha teh nan i chawn kho maw? Policy ai khat mi nan si fawn, UNFC ai ni tel ve mi nan si ko tikah zei ruangah dah Paletwa khi kanmah Chin mi kha hnahnawh an rak pek lengmang hna ti kha pakhat. Cun a pahnihnak atu van hal bantuk khan atu i nan tlam a tlin lo sual le peace talk hi a tlam a tlin lo sual ah cun anmah CNFA kha teh zeitin, zeitluk tiang hna nan ready atu ah bia bia atu dirhmun ah cun keimah ka hei ruahnak cun ka kha van i kap u law atu nan camp nan umnak le nan nei ah pawl khi nan zamtak hnga ding hei colh maw si hnga, si lo le zam bak lo hna, hi cun kan ram cu kan hmu him ko lai tiah dah nan hei i ruah ve ning si ti kha kan duh si. Atu khi Zakhaing khi ALP ah hin, hika hin, hitin zapi ve thei si lo. Atu Kawl ralkap Kawl he kan i do a dih cun Zakhaing he ram kan i cuh rih lai. Kha cu a fiang te khan i ruat cia cang ko hna si lo. Atu khi Zakhaing nih khin an lungchung Paletwa khi kan ram hi ti. Kanmah nih le kan ram kan ti tikah a vawlei cu si dah vui tiang kan i cuh tu khi. Vui le zei si piang khi. Fung tiang kan i cuh. Ya cun kan Bangladesh kan rak um i kan rak kai pah ah hin fur ah hin vui tampi in kai. Mah kha anmah Yakhaing pawl nih anmah ram le an kenh i Kachin kah thiam pawl an kah ter hna a ho an la. Kannih nih le kanmah ram tiang kan kenh hna. I vui tiang kan i cuh mi ah Yakhaing ah. Mah kha si caah atu an rat pah lamang mi zong kan duh lo. An pu le kan chimh lamang hna. I Yakhaing hi pakhat cu anmah ralkap zong kha an uk kho deuh tuk lo ti khan a lang. Cun Yakhaing hi UNFC an team pi si lo. A ziang in kan chiah. Zeicah ti in cu independent an ti caah khan a team pi in kan chiah ding hna a ziang in si. Yakhaing maw? Mah te khan cun kan i fiang ko lai dah. Cun kahdaihnak an siammi hi si ko lai, rawk si lo, kan i kap ṭhan ko lai. Ai tei tei khi si cang cang ko lai. Kan tei lo le India le Bangladesh le i zam ṭhan ṭheo hau ko hnga. Mah lei khan kan i tim ko. Sinain kan thla hlei lai. Si khawhnak cun kan derh te peng ko lai. Cun pakhat te hi nikum te hna KIO an a kah ah khan zei le nan tuah UNFC nan kan ti. Nin cachim a za kan bawmh ko hna. Kan ralkap zong an va kal chiah tiah na kap ve ko, kum khat a cheu chung kha. Atu zong kan chiah ko. Phaisa ning ti khom phaisa nan i bawm, minung ti khom minung, pinya ti khom pinya. Mah le thil ti khawhnak cio tete kan i bawm ko. UNFC kha mu. I pawṭimpi hihi kan i bawm e ti va au khi hauh lo caah khan kan i Laimi cu internet i hei au dih khi kan duh tawn i ralkap caah a ṭha lomi thil tampi um ve caah mah te khi kan theithiam lo ti. Cun meithal nan lakmi zong, nan kan cawkpiakmi zong a upa sinah le nan lak e ti zong an theihpiak duh tuk hlah u law kan duh ko. Amen. Kan lak, kan lak kan i ti te hna lai mu. Mah te khi si. Atu nan i chawnh lengmang mi te, news hi ka hei follow ve lengmang le. Atu constitution hi 2008 constitution chungin atu Kawl cozah nih kan in chawnh hna nan ti hna le. Mah kha kha 2008 constitution chung i an in chawnh hna si cun atu nan i chawnhnak a tlamtling ko la maw? Zeicahtiah cun letung chauh an rem lo ah si ah khan cun nan duhmi kha a tling khawh tung la lo. Kha kha zeitin kha nan ruahmi si? Si a ṭha ngai mah kha na ngai taktak ca si. Atu letung chauh khi an rem khawh lo si ahcun Suu Kyi khi a tling lai lo si ko. Kannih kha cu letung chauh lawng kha si lo. A constitution pi khi rep khi kan duh ko a dihlak khan mu. A thar ti kha si lo i atu an constitution a thar zong kan nei cia. Constitution a thar zong kan nei cia. A bik in Chin miphun i Chin ram constitution cu atu Pu Vik te an kalpi mi Chin Forum. Mah nih hin voi nga tuah cang, ready kan si kannih cu. Kha bantuk in taita UNFCP hi kan nei cang, ready kan si ko, constitution pi hi. Sana anmah ta kha hi tipin i ti ca ṭhat le kan remh piak hna lai, remh in kal seh ti kan kalpi. Mah kha si caah hihi kan remh khawh hlan lo tiang hi tin kan i chimrel hna ding a si ko. Duhsah duhsah in anmah zong fimchim pah, kanmah zong ralkap lei ṭhawnter ve pah, tete khan kan nam lai, kan remh lai ti kan kal ko. Mah tete cun a fiang lai ma zei ding. Cucu an remh khawh hlan lo cun nan i chawnhnak lawng cu a tlamtling kho la lo tinak si hnga. Si, si. A constitution kha kan duhmi bak a hau. Kan duhmi a haumi kha anmah zong nih hi kan hna tla cang, kan duh dih cang an ti ahcun anmah parliament kha direct hnatlakpi ve ding khan kan ti. Parliament ah kan ceih ta rih lai, kan sungphiat lai ti kan duh ti lo. Parliament nih a lulu khan cozah nih hnatlak cia siseh ti lei kan kalpi tu cu. Mah kha constitution a leng kan timi cu si. A fiang ko tak te. A dang deuh kong nia Laimi cu mi kong ceih hi ni nuam tak ngai. Mi kong tlawmpal te kan ceih ta lai. Kan ram le miphun pa chan taktak i kan i ngaihchunmi ram hna zong tampi nih an ṭial. Thei setsai lo peng zong nih an zapi cu ram an caan ka rak rel tawn i zeihmanh zong ka thei fiang te lo. Lio te ah hin awk tlakmi pakhat si ve ko rua. Chim zong khan si khawh tawk kan chim ve ko ti zong khan nawl palh in duh i. Doctor Ngun Cung Lian hi Lai zong na dir hram thawk ah khan Laimi pawl i pakhat in an pom khawhnak hna pa rianṭuantu ah nanmah nan thlahmi si. Cu tikah aw, meo zeimawzat cu Laimi za rianṭuan tiah upat hna zong pekmi si. Atu ah cozah na bia ṭhiamṭhiam ah van ti ko ning law, Kawl cozah chia na timi hna kutvak ting sing sing ah va kal ṭhan i rianṭuan tikah hin zaran cu a zei ruangah dah ṭuan timi kan thei lo. Zei ruangah dah va ṭuan, zei bantuk idea in dah ṭuan, zeitin a si ti ka theih. Ka duh ngaingai, a dang zong an um pah men lai ti zong kha ka ruah caan um lio te ah khan kan hal ve hna si. Ei ka dir lio ah va peh si ning law. Macun kan upa te hi an rat ah kan hal pah tawn hna natein an tlaih i Kawlram kut chungah phan ti tiang lawng khi kan theih. Kan hmeka tein a min a lar ngai ve mi Solomon le Uk Lian Thang ti hi kan rak theih tuk ve hna. Ka Uk Lian Thang cu an tlaih ti tiang cu fiang tein kan theih ve bak. Kan upa te zong nih an theih. Cu nang hna mi khaleng tiang khan theih i chim awk hna nan kan nei hnga maw? Hei kan pa le kan u le nan kong hi cu nan chan a dih tiang hin khi theihter pei hi kan sim lai lo i kan tamai sa kan hla le sa zong khan capial zong a thil ve te lai ti zong kha kan lungthin a um tuk i thil ve te lo nak cu ka hun um hoi mi si. Cun a pathumnak ah a hoimi te si. CNF, CNA kan Laimi phun hrangah humhimnak rian a kan ṭuanpiaktu nan cungah kan i lawm dih. Nate hihi zei peng tlang dah nan tam bik ti khi a peng te si ko si lo. Ko thei peng maw? Si hal, hal kha ṭha bik, lung awṭawm lo te um kha ṭha bik le maw, mah kha kan duh bik mi si. I kan phit tik zongah zapi hmaiah kan phit bak mi si ko i, mah kan phit ning te zong midang nih an chim te rak kan chimpi cio ti zong kha sawm kan duh hna. A hmaan mi timi te kha si. Pu Ngun Cung Lian hi kanmah i kan bochan ngaimi minung zong si. Ani hi CNF nih kan i bochan i a voikhatnak zong kha duty ah khawng sawng kan hruai. An lem. Kawl cozah nih an lem te a thli tein a rak kal. A thli tein a rak kal mi kan theih. Ṭha lai lo tiah kan pu le nih voi thum bak an va thlauh. America maw? Kha zapi zong nih an thei rih lo hi. Hihi zei ruangah dah mah tin na tuah ti kha. He a leng, a lengtu nih kan pu le zong nih an va leng ko i a duh lo. A duh lo i Kawl he kan ralpi ah cun a va ṭhut cang tikah CNF nih cun neti kan ṭhut, amah kha kan philh ko. A chuah bak kan chuah, CNF chung kan chuah mi kha si. Zeitin nan CNF le Chin miphun ah ai sai ti lo. Indu hi kan ti, kan chuahnak kha si ko. A zei ruangah a duh le a va tuah ti cu an kan chim ve bak lo ti tu tiang. Cun an lem ti cu kan theih. An lem ti cu kan theih i. Sinain ral a si ko mi, a thi le sa he kan policy a tin a kal ko mi, kan i chawnh lio mi khatalei ai ku mi minung cu zeitin hmanh in kanmah CNF nih kan dun le dan nih a ngaithiam kho lo. Zeitluk mipum kan i dawt kho, a dun le dan in kan ral sinah ai kawk mi, ral kan si rih cu mu. Ral sinah ai kawk mi a luh tikah kan CNF dun le dan nih a duh lo caah khan CNF nih kan chuahnak kha si ko ti te khan Doctor Andrew Ngun Cung Lian kong ah cun vun let ka duh ko. Cun Pu Uk Lian Thang le Pu That Ci hi si an tlaih hna, 98 ah khan Tlanglo Khuato ah an tlaih hna i mah kha zuan hnawh awk ṭha manh ti lo i tete khan an kalpi hna i a hnu bik hitin kan hlat lengmang i thonginn kip ah an um hna maw ti kha thonginn a si kho lei thlet kan i zuam. Cun ka mah cachin ni khi zei ti cu. Anmah pawl zong khi ram lei ka mah cachin ni lei zong ka thonginn kip an kal an kan lei kal hna an hmu lo. I lungin chan ta khu i thong a chuak mi an tam ngai cang, mah tawng an hmu lo tikah kan theih ve mi pakhat cu atu kan Kawl lam kan Kawl phak hlan ah an thah hna ti kha cu ṭha te mah kha an chim cio. I an thi ko, a khan kan thah piak ti khan kan pom tam ning cu si. Anmah kha kanmah CNF i rule number tete kan i pekmi CNF member lu ui si zong kan chuah cang hna. Anmah pahnih kha mu an thi cang ti hna. An thi cang ti hna. Cun a peng le a tlang ti ahcun Paletwa leng tam bik. CNA, CNF ah thlanglei Laitlang kan u kan nau Paletwa khan tam sin si. Thantlang Hakha te nan um maw? Tiah na ka hal ti lo, a poi ngai kan um lo. Mi ramdang ah hin kan tat i Thantlang Hakha ralkap ṭuan ni kan har ngaingai. Atu hi kan um lio cu si, a tam bik mi hi kan unau vei le hi an tam cang. Atu Paletwa lei le Kuki thlah lo hi mu, Zomi lei hi kan tam. Kanmah Hakha Thantlang cu kan chim ti lai lo ti. Kan si ko seh. Pu Solomon hi atu kan sawm khan hi hnuah cun a si kho ve ding a ruat ko sila. Cun a donghnak zong khi a si kho men, a donghnak ti tikah mu, midang kan pu le te hna zong kha sawm zong hi kan va sawm ṭhan ko hna la. Sinain tuan ah a va ra kho rih lo zong va si kho men ti, donghnak cu si hlah sila mu. Mah ca khan tuzan kha cu thaizing rianṭuan ding nan si ko hmanh ah khan zaangfah tein nan hehter lo ti kha ka van chim hmasa duh. A caan ah cun ni hnih le zan hnih ti hna khan ih lo caan hna ve ko cu. Pathian ṭha kan pumsa a zaw tuk lo mu. Question ka van hal duhmi hi platform kong kha si le koi cia mi kha van hal cang i kha cu ka phiat la. Pakhatnak ka van hal duhmi cu Sagaing Times kha tu ni van chim ding ah khan i Tanintharyi bantuk hna minung an cawh tuk nak si ve tikah amyotha mya pyine pakhat bantuk khin Sagaing Times hi va dir ṭhan ding khi va si si lo. Kalaymyo nih, Kalaymyo hna cu Laitlang kan ruahmi si cu mu, khi khi Sagaing pyine hna khin a vai tel ve hna. Lo khi khi tiah zeitin hla nan ruah ning si ruahmi tiah nan neih mat kha ka van hal duh. Macun Aung San Suu Kyi hi va tling lo sila, a si lo hmanh ah va ṭuan kho ti hlah sila ti. Kawlram ah khin Kawl khi zumh ding tlak khi tampi an um lo nain atu hrawng moment ah khin Kawl pawl khi Aung San Suu Kyi si lo zongah midang a phoih si te zong khi hloh te khi an nei ngai. Khan ah kong ding hun te khi tlawmpal in na vei kan sim piak, Aung San Suu Kyi lungtliannak ah mu. Cun a tam pah, vi khat ah ka hal dih lo law, ka la tawi te na phit ko lai ca khan mu. India nih hin, India hi kan a dornak deuh peng a si tikah maw, ṭawngṭhanzi chungah. A caan ah cun India nih hin Kawl hi a aw hi a ngeih nak a um. Nai ah Victoria camp hna kha hrawh ding ti hna kha India cozah nih ṭha tein, zei lo si law, khati hrawh ding kha a va si lo ding khi va si hnga. Asinain khati tiang an hrawh ding a si tikah khin India cozah le CNF hi zeitin pehtlaihnak ṭha deuh in development tuah awk ṭha hnga maw timi kha kan kal duhmi si. A tam tuk cang le ka ngol pah men lai. Inn tang ah hin ka ṭum pah lengmang i, ngakchia zong kan um ca khan. Cun na khami tuahmi CNC, Chin National Conference, na chim cang zong si kho men. Mah i Chin mipi lungrualnak te kha, ka zong kha na chim cang ko lai nain, chim awk kha cun kan chim ṭhan lai. Sagaing Times hi tunai kha upama ka tinak kha si, a si lai ka tinak si lo. Sagaing Times hi kan ram si tiah kan ti peng. Hika ummi vialte zong idea tiah kan duh. Phaisa nan nei ahcun Sagaing, Kalaymyo ummi lei vialte Kawl ta kha caw dih usih. Kawl ta kha kan cawk dih bak hau. Hi democracy a che khan a ummi taktak cu mipi si. Kan i cuh te lai Kawl he. Sagaing hi kanmah Chin ram si, Kawl ram si kan i cuh lai te a nu bik i cu ahcun a mipi kha an hal te lai. Kha tikah mah mipi nih khan me an thlak tikah Kawl ram an thlak lai, kanmah Chin ah dah ti kha a herh bikmi si lai caah atu lio te khan Sagaing Times i ummi Kawl pawl khi ṭhawl khawh i Sagaing i um an vawlei vialte kanmah nih caw usih ti kha ramkip zong kan chim ahcun tam ngai an cawk cang. I kanmah Chin hi tlawmpal te kan tam cang. Khakha, siangngakchia hna kha cu nanmah le nanmah i vel hlah u, biar ding hlah u, i si hlah u, Kawl tu kha lung va chap lengmang hna, an inn kha an tli dih ko lai an ti. Monywa le hna na thawn ngai an ti cu, mah bantuk te hna lawng kha kan tuah kha ṭha. Cun, Aung San Suu Kyi um lo si ahcun, atu ning cu a har ngai. Taingta vialte zong nih ni ahcun Kawlrampi hitin bei ding ahcun, Amyotha Council ah Aung San Suu Kyi kan chiah ve ko. He kan support. Amah hi thi selaw cu Kawl hi cu aho fa hmanh hi zumh ding kei cu ka hmu lo. Nihin tiang zongah mah tete kan in dat ko hna maw? Cun India le CNF kong ai atu hi kahdaihnak kan tuah cu India hi kan sinah tampi a ṭang ngai ko. Zeihmanh harsatnak nihin tiang cu an kan pe ti lo. Amah Mizoram cozah karo zong khi an kan theihpi ngai. Cun Chin National Conference i kan lungrualnak i minung 600 nih Chin Conference pi i mubawng kan thlakmi vialte kan nihin ni ah CNF nih hin kan kalpi cozah kan chawnh ti kha ka rak chim cang ko rua ka ti. Mah cun CNF i a duhmi lawng si ti lo. Mipi vialte Chin miphun ramchung ramleng mifim mithiam hna i nili chung an ceihmi conference mubawng ti khin nihin Thein Sein cozah he kan chawnh tikah lungrual tein kan kal ko ti kha kan lung ai rual bik kum si ti te kan rak kan theihpi ko lo. Lai ta ti. A dang um ti maw hal duhmi kha? Um dih lo ahcun pakhat te. Kannih kan ralkap tete puai kan tuah ve tawn hna, social kan tuah hna i kha nan khua sa a tammi ko i zuam hna u si an ti le tlingtlang salen kan um ahcun rak ka ngaithiam lo maw, salen pa te rak chuak, tlangpi pa chuak, hika khan lungding pa te rak chuak. Lungding pa nih kan khua i sakhi a tam ning hi cu aw, voikhat ram an vaih pak ah hin sakhi pathum an kah. Are, lungding khua sakhi tam ning hi ti an kut an vun beng. Ai thawh ve tlangpi pa. Kannih kan khua sakhi tam ning hi cu. Nu hmanh nih zanlei thing phorh an kal ah hin sakhi an khawl an tlaih dih an ti. Aha, ti le salen pa te nih ai thawh ve le. Kannih kan khua sakhi tam ning hi cu. An tam tuknak ah hin sakhi pakhat cu hawk lo ngang to pin tiang ko. Cucaah cun tuzan zongah hin hawk lo ngang to pin a tiang i kan um hna i kan i lawm ngai. Zei si ko. Kan ram le kan miphun ah ngang ko in tiang zong a thil ṭha rak si ve te lai. I kan zapi tein hawk kha ṭha timi cu kan miphun dihlak in hawk dih hna u sih law, hawknak ai ting lomi zong kha ngang ko in kan dir i zoh ve cio hna u sih law, au cio paoh kha hi miphun le ram caah hin cu chim cio hna u sih ti kha hika hin kan sawm duh hna. Kanmah lawng si lo, tuzan i a rami hrimhrim nih Chinland Club a lut lomi hi tukum chungah minung pakhat nih pathum tiah ka rami vialte nih kan sawm piak kho law. Cun internet, zei a si? Oh, Facebook a dang zongah hin he luh khawhnak cio zong kha nan hmurka nan ruahnak kha chat law chat, rak kan bawm cio law, cucun kan Chin miphun kan cak ko lai.